Sabe que esta noche le veo muy difícil que le haga un gol de lejos de Herrera. Está muy atento ahí en el arco. Jugaron en corto. Anchico va a meter el centro. Atención, está el gol de Ayala, está el gol de Ayala, está adentro. ¡Gol de iPhone Repair! Apareció Tachuelita Ayala, que con gran categoría no se puso nervioso, la pisó en el área y la mandó a guardar, señor Molina. Esa es la jugada, ¿no? Qué talento de Tachuelita Ayala, cómo lo desparrama a su rival y la manda a guardar. Un gol que tanta falta le hacía a iPhone Repair, que empezaba ya a desesperarse. Con esto igual el marcador y respira, ¿quién? Respira el ratón Uquillas. Claro. Y con este marcador, en 12 minutos del complemento, tenemos tiros desde el manchón penal.